Sengilo litfuba lekondla umphefumulo eluhlelweni lwakho Our Timely Word, livi lesikhatsi. Nemprofethi Promise Shongwe welibandla le-Chosen Generation of Jesus Christ. Busiseka. Cool. Siyabonga kakhulu ema-updates Butchetha. Siyanikhuthata bazalwane ukuthi nichubeke nekusilandzela. Amen. Siyabonga kakhulu ubufakazi lenisethulela bona ngaleli hlelo leli lesikhathi. Namhla kude lo mnganani ngifuna kuhamba nawe. Ngisadadisha live laNkulunkulu. Sitawuhamba nje siye ku Luke chapter 5. Sitawufundza from Luke chapter 5 from verse 1. Ekufundzeni ngidabe sengiyamcela uyema banzile kusifundzela sengiyakuchazela. Lakukhulume nami uNkulunkulu usithi manje kujula kuye kujuleni ude livi lelisekela lokujula loyakiko kutakubangela tinkinga tekuthi ungakukhanza ubhabha kunoma ngayini loyigijimele kube kude livi laNkulunkulu lelikusekela kokuloyo loyakiko. Amen. Ngesingisi nje I will say the deep will drown you without the word of God. Siyathi bazwane la sitawufundza khona masinyane. Kuna Peter labeka ngumdwebi asengadani na Jesu adweba bangabambi lutho busuku bonke nasekuseni kwakhona kwabita ukuthi bazadibane na Jesu. Amen. So ngiyawuthanda ukuthi basifundzele ngileli livi leli tasichazela sikwendekani. Inkosi ikubusise. Amen. Lucas ahluko 5 verse lekucala. Jesu bekeme elusentseni lwelwandle lwaseGenesaretha ngesikhatsi bantfu beta banyatselana batewuva livi laNkulunkulu. Wabona tikebhe letimbili time elusentseni, kodvwa abadvwebi bebaphumile kuto bageza emanetha abo. Watsi asangena kulesinye sato lebesisaSimoni, wamcela kutsi ase akhweshe kancane elusentseni lwemanti. Wase uhlala phansi kulesikebhe wacala wafundzisa bantfu. Watsi kube acedze kufundzisa, watsi kuSimoni, ase uchubekele ekujuleni lwelwandle nehlise emanetha enu nibambe timfishi. Simoni waphendvula watsi, Mfundzisi, sishikaneke busuku bonke lapha, kodvwa asikabambi lutfo. Noko njengobe sekushito wena, ngitawuliculisa linetha lami. Amen. Amen. I love that part. Noko ngoba sekushito wena. Ndawubese ngiyalicwilisa linetha lami. Lesingisi lithi nevertheless at your word I shall do what you have said, O Lord. Amen. Amen. Bantfu labanengi bazalwane asehlul empilweni nasetintweni noma ibhizinisi noma yini lokwentako asehluleki ngoba sisite letintfo letingasibamba letingasilekelela ukuthi sikhone kuphasa noma kuphumelela. Esikhatsini lesiningi kuyaye kube ukuthi sivele nje sababete kwelulekeka noma sibusiso nekukhuluma kwaNkulunkulu tukwempilo tethu ngaleyo direction lesiyendako. Kunengceke yaNkulunkulu libito layo lekuthiwa nguDavide. Davide bekane culture yekuthathisa nekubuta uNkulunkulu. Lesingisi lithi manje ke he inquired the Lord. Ngalinye ilanga ubuya edolobheni ukhanza abantwana bafati konke kuthethwe lidolobha liyasha and the Bible says akayanga ngekuthukuthela, akayanga ngekuthuka kuthi nayo into lesengiyisebenzela iminyaka lengaka seyiyashabalala nje malula. The Bible says he just simply went to the secret place and he began to seek the face of God. Wafuna buso baNkulunkulu kuthi ngabe uNkulunkulu uthini ngalokhu lesekungilahlekele. Then God began to speak to him, wathi bacoshe utabakhanza. Amen. Nalana ke sibona indzaba la khona badwebi laba badwebi bazalwane lebe bafundisekile lebe banesikhathi badweba, bantu labatiko ukuthi inhlanti nayingekho ngala tidla ngabani, tilele ngabani, titholakala ngakuphi, next kuze ngitibambe ngimele ngidwebe kanjani. But kuthiwa ngaleli langa leli abakhonanga kudweba. Their experience was not good enough. Amen. Kwathi kwabo kwafika la khona kuba kufisha khona ukuthi bangakhoni kuhita their goals and their targets, which is something sibazalwane noma sibantu nje kuphileni, it's a temptation. One way or the other we find ourselves falling into kwenta tintfo side kusekeleka noma ngithi ngikwenda lokhu noma ngiye emsebenzini noma ngiyicale business kunelivi nje lelibubulako lelilamoyeni wami lengilithole embhalweni nalelikhulunyiwe kimi lelisekela lokho lengikwendako kunginika sibindzi ukuthi lento itawendeka ngingayi ngengcondo nangethi ngina ngiyakhona mos ngiyabona. Amen. Lokho sokuthi khona nekubona akukeneli ukuthi bekungakunika lo mphumela lofuna. kuwuthola la uya khona. Kubukeka ngazi ukuthi kudzingeka livi laNkuluNkulu ukuthi likuhambele ngembili ngoba kujula. Amen. Kukhona silumbi lesiyaye sisisho lesisisho lesithi iron sharpens iron. Today I will bring another aspect of it. I will say the deep needs the deep in the word of God also. Any deep that you might want, that you are inspiring or aspiring to enter in, you will need to be deep also in the word of God. The deep where you are going in business, in relationship, in relationship or in ministry or any ambition will ask, will inquire kubuta ukuthi wena ufuna kujula, ufuna kuba ngusomabhizinisi ophumelelako, wena ufuna kwenta tonke tintfo ngelizinga lelisetulu, uyatana yini naNkulunkulu losetukako konke. Lokungetulu kufuna nako kwangetulu. So you will need to be deep also in the things of God so that you will start being familiar with deep things. Hallelujah. Amen. Deep things needs deep people also in the things of God. They need people who are deep in understanding the word of God, people who are not just simply going by emotions, by feelings. Bente tintfo ngethi kunelivi lelingisekelako, angikho nje lana ngekwami, ngoba the more sincikisa konke ngathi nangethi sibobani nethi ngifunze kanganani is the more we lose the presence of the Lord. Mind the presence of the Lord more so that anything you will touch, it shall start working. Let us look at the Luke chapter 5 from verse 1. Nasilifunza le Bible lana bazalwane, Jesu lithi iBhayibheli na ungafunza nje, ngiyafuna ukuthi ifunzele ekhaya lo verse 1, uthi bekemile ngaselithendzeni lwemanti, lusho ukuthi kade wafika, afikile lapha, bekababona behluleka solo badweba lapha. Amen. But what he did, he never told them what was wrong. What he did, he acted or he took a position of teaching what they needed before they went to fish. Kunabantu labacabanga ukuthi lokhu kuze ngisucceed in business, I need to wake up at 4, ngilokhona kusheshe ngiqale ngideke mathematics ami kuze bathenge abantu. Amen. You will also need to be deep on your knees. Where are you in the place of prayer? Are you deep on your knees? Are you deep in studying and reading the word of God, meditating on it, so that as you are selling, there is a spirit that speaks and says, "She shall be successful. All things has to work together for this one's good"? Ngoba kumele sifike la ekumatini lo uNkulunkulu. Amen. Daniel chapter 11 verse 32 says, "They that shall know their God, they shall do exploits." Labo labayawumati uNkulunkulu wabo bayawenta timangaliso. Uselapha emsebenzini, uselapha ebhizinisini, yini lokukhulumelako? Altar lini lelithi wena kumele uvikeleke, lelithi wena kumele ungaxoshwa, lelithi wena kumele uphumelele kuloko lokwendawo? There is a need for deepness in the things of God so that we shall start attracting and moving in a deeper realm and start attracting things which are deep. Amen. Amen. Kuye kujuleni akuthathi ukuthi ubonani nekuthuvani, kuthatha ukuthi litheni livi laNkulunkulu kuwe. So Jesus never wasted his time. In fact, he used it in the boat lebe bayisebenzisa kuhamba bayodweba. Look at these fishermen. They were experienced. They had even assets to support what they were doing. Lokho ukuthi it doesn't take your certificate, it doesn't take only your qualifications for you to get that job. You need grace. You need the word of God that ensures and sustains you in where you are going. Amen. Hallelujah. Asesibuke nathi into nathi. Jesus just took the boat. He stood on top of it and began to teach. Amen. What they valued a lot. Also, as you journey into being deep in the word of God, you will need to give Jesus to sit on top of what you love the most. As you succeed in that thing that you want to succeed on, it's for whose glory are you going to succeed? Give it to Jesus. Let him sit on top of it because there is a possibility. Now uncuma ke ekujuleni la khona Jesu atawucela tintfo lokutsandza kakhulu letikusita ukuthi wente tintfo kangcono. Maybe it's your finances. He will tell you, "Partner with this work, do this, just start giving to these children." Nyalo kuvulwe esikolo, njengabantwana kumele baye esikolweni. Labanye bethu abaphumele emabhizinisini ngoba sandla sifinyele, awunikeli, awuphani, kude nje inhlitiyo yekupha la kuwe. Awucabangi ukuthi awusakhumbuli ukuthi kwawe yena. You might be where you are because of assistance of other people, but today it's all about you, success and moving forward. The word of God ngilo lelifike likusoke, lisoke inhlitiyo nengqondo etintfweni lobo songagijimela ngekucabanga nangekuhlakanipha kwakho. It conscientize you. It reminds you where you come from. It causes you to be a person lo under subjection and authority. sovereignty of God. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. These fishermen kuyenteka ukuthi nasohambe libanga lelithite kunoma ngayini lo ndawo noma kusebudlelwaneni noma kusebhizinisini noma kusetintweni lofuna kudenda ungatikhandza kunesilingo sekutikhandza uhamba kakhulu ushiya uNkulunkulu ngemuva. Kunesilingo sekuthi utikhandze uthemba i-professionalism yakho. Amen. Uthande uthemba iexperience ukuthi hayi mina sengiyakwati lokhu nalokhu angisadingi kube ngiyothandaza ngakho angisawudingi umusa kaNkuluNkulu ngakho nangelisonto angingisho esontweni sengiyayakhi le business ila sandleni ngiyayicontrola nangingekho mina kude lokutawendeka. There is danger also on those things. Amen, amen. Let us look at few things on Luke chapter 5. Amen. Amen. Let us study these few things. Ngisaselelwe imizuzu lemibili. Amen. Amen. They were professional, they were professionals in fishing. Bo Peter babochwephesha kulokudweba. Amen. Amen. But ababambanga lutho. Amen. They had experience bekubantu lesebadweba isikhathi lesithe lokubagunyata ukuthi abe mancane amathuba ekuthi bangabambi lapha emfuleni but they didn't catch a thing. Amen. Amen. They were already in the deep all night long. Lokusho ukuthi time doesn't matter how much you have spent mastering what you are doing, it won't guarantee you success lento leyo. Amen. Amen. They caught nothing, ababambanga lutho, babe banako konke lokho experience kwenta into yinye ude umyaleto nelive laNkulunkulu leligunyata ukuthi kwente lokho kutawuphumelela, akusiko lokuthi akunika isibindi sekuthi utawuphuma nemphumela. First Samuel chapter 15 verse 22 uthi manje ke uNkulunkulu uyajatshuliswa yini kunikelwa kweminikelo lomkhulu kunekulalelwa kwelive lakhe? Kubukeka ngazi ukuthi ngilokulalela live lakhe silende lokuthi asinika umphumela longiwo. Amen, hallelujah. Lokumele sikwati bazwane ukuthi asiyekeleni kujwayela kujula ngoba kuyingodi kuhle kude lokubi ngakho kodwa kuyingodi na uhamba ude seluleko negovernance yaNkuluNkulu. Amen. Kujula kuyingodi lenkulu ekujuleni ungakhanza ubaba. Amen, hallelujah. Let allow me bazalwane ukuthi namuhla ngiyiphethelana lenzaba ngithi live laNkuluNkulu ngilo lekumele lisigunyate lisihlole ukuthi silungele yini kuye ekujuleni bese kuba ngikhani siye ekujuleni. Silitholaphi? Ekudadisheni imibhalo, ekuyena esontweni inceke kaNkuluNkulu ikhuluma tu empilo yakho, uzindle ucabange ngaloko lakhuluma ngakho egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu balalele emakhaya, ngiyethemba nibusisekile. Siyethemba futhi siyakholwa ukuthi ubusisekile wakhuthazeka ngelivi lanamuhla. Uma unesifiso sekuthandaza kanye nekuthola teluleko, counseling sessions nemprofethi Promise, shaya noma ushiye umlayeto nga-WhatsApp ku-76 59 19 21. Lihhovisi lemprofethi liseMbabane Eagle House Building, office number 10, madvute naka-railway. Hlanganyela nathi e-Chosen Generation of Jesus Christ njalo ngelisonto kusuka nga-10 ekuseni kuya ku-2 emini. Libandla liseMbabane Hilltop ngemuva kwe-waiting room yaseMhlambanyathi. Kuva kabanti vakashela likhasi lethu ka-Facebook, Chosen Generation of Jesus Christ with Prophet Promise. Asihlanganyele kanye kanye elihlelweni ngemsombuluko lodako ngesikhathi lesifanako. Hlala ubusisekile.